Khaici vawhpa thugentehna. Jesu in Galilee tui ngei-ah thuhilh ding kipan kik leuleu hi. Ama kimah a kikhawm mite tam lua ahih manin gunkuang sungah pai-in a tu hi. A gunkuang pen tui tungah om a, mihonpite ahih leh tui ngei leilakah om uh hi. Amah in thugentehna tawh thu tampi hilh a, a thuhilhna ah, "Ngai un, khaici vawhpa khaici vawh dingin a kuankhia hi. Khaici a vawh ciangin pawlkhatte lamdungah tu a, vasate hong lengin tawmin a ne uh hi. Pawlkhatte leihoih a sah lohna mun suang a kituphahna tung tu a, lei sah lo ahih manin thakhatin po pah hi. Tua an kungnote in zung thuk kha zo lo ahih manin nisa in a kat ciangin a keu tum pah uh hi. Pawlkhatte lingbul sum omna lakah tu a, lingte hong selin depgawp ahih manin bangmah ngah zo lo hi. A dangte ahih leh leihoihna mun tu ahih manin hong po-in khang a, a zah 30, a zah 60, a zah 100 dongin an hong piang hi," a ci hi. Tua ciangin Jesu in, "Zak nading bil a neite in hih thu za ta un," ci-in a thugen a khum hi. Thugentehna a deihna. Mihonpite a ven amah guak a om ciangin nungzui 12te le ama thugen a za mite in, "Na thugentehna a khiatna hong gen in," ci-in a ngen uh hi. Jesu in, "Pasian ukna tawh kisai thusim Pasian in note tungah hong gen khin zo hi. Ahi zongin a pualama om mite tungah na khempeuh thugentehna bek tawh kigen hi. Bang hang hiam cih leh en un, en en napi un, bang hang hiam cih leh en en napi un a muh nai loh nadingun, zaza napi un a tel nai loh nading. Amaute in mu-in tel le uh Pasian lamah kihei ding uh a, Pasian in amaute mawhna maisak ding hi," ci-in a dawng hi. Jesu in khaici vawhpa thugentehna telgen. Tua ciangin Jesu in, "Note in hih thugentehna thei lo na hi uh hiam? Thei lo na hi uh leh thugentehna khat peuhpeuh bangci gen thei ding na hi uh hiam? Khaici vawhpa in khaici vawh bangin Pasian thu a vawh hi. Khat veivei lamdunga tu khaici banga mite in a thu za napi-in a zak khit phetun Satan hong pai-in amaute sungah a kivawh thute lakkhiatsak hi. Mi pawlkhatte khaici pawlkhat a tukna suang kitawphah leilak tawh kibang uh hi. Thu a zak phetun lungdam takin sang uh hi. Ahi zongin amaute sungah thuk tum zo lo ahih manin sauveipi kip lo hi. Tua thu hangin lungkhamna ahi a, bawlsiatna ahi zongin a tun ciangin a puk pah uh hi. Mi pawlkhatte khaici pawlkhat a tukna mun lingbu sum a omna leilak tawh kibang uh hi. Hih bang mite in Pasian thu a zak hangun hih leitung lunghihmawhna in a thukhut cit ahih manin bangmah suakkhia zo lo hi. Ahi zongin midangte ahih leh khaici pawlkhat a tukna mun leihoih tawh kibang uh hi. Amaute in Pasian thu za-in sang uh a, pawlkhatte adingin a zah 30, pawlkhatte adingin a zah 60, pawlkhatte adingin a zah 100-in man a nei hi, a ci hi. Lawh a kikhuh meivak. Tua ciangin Jesu in, "Mi pawlkhatte in mei a kivak hong la-in lawh peuh khuh a, ahih kei leh lupna nuai peuh ah koih ngei ahi hiam? A kimuh theih nading meivakna khosang tungah koih hi lo ahi hiam? Thusimin a kikoih khempeuh khat veivei ciangin thulang a suak ding hi. A kisel peuhmah khat vei teitei a kipholak ding hi. Cih deihna sim loh bang dang om ahi hiam? Zak nading bil a neite in hih thu za ta un," a ci hi. Tua ciangin amaute kiangah, "Na zak uh thu limtakin ngaihsun un. Midangte tungah na piakna uh tawh kizui-in note tungah Pasian in hong pia ding a, a tamzaw-in hong piathuah ding hi. A neisa mipa tungah Pasian in piakthuah ding a, a nei lo mipa tung panin themkhat a neihsun nangawn laksak ding hi," a ci hi. A khang khaici thugentehna. Tua ciangin Jesu in, "Pasian ukna pen mi khat in lo lai-ah a vawh khaici tawh kibang hi. Khaici vawhpa in zanin ihmu a, a zingsangin tho-in sunin na sep ngeiteng a sem hi. Tua kikal sungin khaici na po-in na khang a, ahi zongin tua a khan theihna zia amah in a thu thei lo hi. Leitang in ama thu in na khangsak tawm a, amah in a tehno, tua ciangin a kung, tua ciangin a tak om dongin na khangsak hi. An a min ciangin an lak ding hun ahih manin amah in phiaukawi tawh an at dingin a kipan hi, a ci hi. An kamtang thugentehna. Tua ciangin Jesu in, Pasian ukna bang tawh kibang ci ding a, i gentel nadingin bang thu gentehna zang ding i hi hiam? Leitunga om khaici khempeuh lakah a neu penpen an kamtang tawh kibang hi. Mi khat in tua an kamtang leilakah vawh a, tawlkhat khit ciangin hong po hi. Hong po in hong khangto a, khaikung khempeuh lakah a gol pen pawl hong suak hi. A kung gol in a hiangte zai ahih manin ama lim sung a hiang kawmah vasate in bu a tom uh hi, a ci hi. Jesu in thugentehna a zatna. Jesu in hih bang thugentehna zangin mite tungah thu hilh a, amaute tel zawhzah ciangciang thu a gen hi. Thugentehna lo tawh thu hilh ngei lo hi. A nungzuite guak tawh a omkhop ciangin a thu khempeuh a gen telzel hi. Jesu in huihpi daisak. Tua ni mah a nitak ciangin Jesu in a nungzuite kiangah, tui kantanin gal khat lamah pai ni, a ci hi. Tua ahih ciangin a nungzuite in mihonpite nusia-in Jesu a na tuannasa gunkuang tungah kahin a gunkuang tawh a paikhiatpih uh hi. Gunkuang dangte in zong amau a zui uh hi. Tua laitakin nakpitakin huihpi hong nung a, tuihual hong omin gunkuang sungah tui hong dim dektak hi. Jesu pen gunkuang nunglamah lukhamkhamin ihmu-in a om hi. A nungzuite in amah phongin, Sia aw, kote si ta le ung, phamawh hong sa lo na hi hiam? a ci hi. Jesu zong tho-in, nung nawn kei in, ci-in huihpi thu pia a, tuihualte kiangah, kilok nawn kei un, a ci hi. Tuihualte kiangah, kilok nawn kei un, a ci hi. Tua ciangin huih nung khawlin dai khipkhep pah hi. Tua ciangin Jesu in a nungzuite kiangah, bang hangin lau na hi uh hiam? Tu ciang dong upna nei nai lo na hi uh hiam? a ci hi. A nungzuite in lamdang sa mahmah uh a, huihpi le tuihualte nangawn ama sawl bangin a gamta uh hi, a ci uh hi. Amen.